integer? Do you know? Okay. It's a number. Integer is separate three groups. Positive integer 1, 2, 3, 4, 5 positive หรือจำนวนเต็มบวก outside and 0 0จำนวนเต็ม0 and negative integer จำนวนเต็มลบ minus 1 minus 2 minus 3 okay okay you can use number line do you know number line เส้นจำนวน0 1 2 3 4 minus 1 minus 2 minus 3 positive integer positive integer จำนวนเต็มบวก 0จำนวนเต็ม0integer จำนวนเต็มลบ Okay. And then when you know about integer, you can pass minus, multiple, and division examples. เดี๋ยวดูการเรื่อง adding integer ในวิดีโอนะครับ moment please. Today we're going to talk about adding and subtracting integers, and the truth is that there are actually a lot of different ways to show how to add and subtract integers. I'm just showing you 2 ways, but there are many more. So if these don't make sense to you, let me know and I can teach you another way in class. Alright, so the first thing we're going to start with is adding integers. Our method 1 is to use a number line. So when you think about the number line, we've got the negatives to the left and the positives to the right. The easy thing to remember is if you're adding a negative integer, you go to the left. That's where the negative integers are. If you're adding a positive integer, you move to the right. Easy to remember because the positive integers go to the right. โอเคนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่อง adding integer method 1 วิธีที่ 1 ก็คือ use a number line ก็คือใช้เส้นจำนวน เขาบอกว่าถ้าเราต้องการไปทางด้านอะไรลูกซ้ายให้เราไปก็หมายถึงจำนวนที่มันลดลงเป็นลบนะครับแต่ถ้ามาทางด้านขวามือ move on the right ก็คือจะเป็นอะไรครับบวกหรือเพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับ On a number line. So let's do some examples. The first one is negative 6 plus 9. I'm going to start at negative 6. Since I'm adding a positive number, I move to the right. So I start at negative 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. My final answer is going to be 3. โอเคนะครับเขาบอกว่า when you start minus 6 ก็คือถ้าเราเริ่มที่อะไรลูกลบ6นะครับ plus 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค 3 answer is number 3 โอเค Let's try this one. We've got negative 1 plus a negative 4. So I start at negative 1. I'm adding a negative number, so I'm going to go to the left. 1, 2, 3, 4. I end up at negative 5. Okay,นะครับ Okay, number 2. minus 1 plus minus 4 บวกเจอจำนวนลบ is equal to minus หรือลบนั่นเองนะครับถ้าจำนวนบวกกับจำนวนลบนะครับเพราะฉะนั้น start minus 1 ลบด้วย 4 1, 2, 3, 4 the answer is equal to minus 5 okay
example is 4 plus negative 6. So I start at 4, I'm adding a negative number, so I go to the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and I end up at negative 2. Okay. Number 3, 4 plus minus 6, 4 and move on the left. 1, 2, 3, 4, 5, 6. The answer is minus 2. Okay. If you like this method and you want to draw a number line all over your classwork, all over your homework, I'm totally fine with that. If that's what you need, go ahead and use it. The second method we're going to talk about is absolute value, or uses absolute value. So this is one of those things where there's rules and you just have to memorize the rules. So if we're adding numbers that have the same sign, two numbers with the same sign, we add the absolute values together and we use the common sign. For example, negative 6 plus negative 9. Let's add the absolute values together. So the absolute value of negative 6 is 6. The absolute value of negative 9 is 9. 6 plus 9 is 15. Since they're both negative, our answer is going to be negative 15. โอเคนะครับ Method 2 ก็คือวิธีที่ 2 ถ้าเราใช้ในเรื่องของ absolute value ก็คือใช้เรื่องของค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์เขาบอกว่าถ้าเจอสัญลักษณ์ same size คือสัญลักษณ์ที่มันทำไมลูกเหมือนกันชอบตัวพูดว่าลูกให้เราใช้เรื่องค่าสมบูรณ์และให้เรื่องดูนะครับยกตัวอย่างเช่น minus 6 plus minus 9 ลบ 6 บวกด้วยลบ 9 ความหมายคือถ้าสัญลักษณ์เหมือนกันเราก็เอาจำนวนลบมาใส่ได้เลยแล้วก็ค่าสมบูรณ์ 6 บวกด้วย 9 ก็คืออะไรจ้าลูก 15 โอเคนะครับ Our next example นี่ is there example นี่คือตัวอย่างของเรื่องการสอนเรื่อง integer นะครับขอบคุณครับ